Teezamu the first 30 days of the 122 days, egyo period yoona noshanga nti according to our road map, egyo period is between, I beg your pardon, between 12th January and 9th February 2026. Ako niko akaire k'okuteeza obururu bwona bwona bwona, obururu obu turikutebenkanisa omu ngyenderwaho enkuru. Onkyengire Ow'eishe-emwe Martin, akaire k'okuteera akaruuru ni from 12th January. 2026. Yes, next year to 9th February 2026. Ako niko kaire k'okuteereramu akaruuru. Mbwenu twaba nitugamba ngu 2026 general elections, ompurikize we naabaasa kubyama ataname agire ngu ah ngu 2026 ngu ningira ngu nituza kukateeza nk'omu Kwamukaaga. Ingaha. Okw'okubanza, Okwakabiri, ahagati aho. Imwe mwaruga munohiri this year mumanye ngu akaruru katahamu ahabw'okuba nitukira kutandika na presidential elections haahwaho nke week ohurire ngu hati hazamu aka parliament I mean local government then tuguma nitushuuma mpaka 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 so we already have a polling period ebi byona ebi turikukora okwe niyo turikuranza. So we have about 6 months. Nyowe omwazo nabaire ndi obu nabaire ndikuteeka obu nabaire ndikutebeekanisa naagire kubarabara. Yesterday we were remaining with 218 days to the general elections. So today as I speak with you in studio ndi niiwe tusigiize ebiro 217 to this polling period. So and you know how the days run, they run like water.